ndi umumama mushere wanje nuye ni kuvuga kuva kiriya gihe hari byahindutse byagiye biragenda neza no kuri ndashima kuko biriko biragenda kose kuko ndibuka kijya gihe mwasanga hariya hepfo ndari nkipanze ubu ngaha ni muhira ni muhira kweri niho mbaye ndatekerereza ngaha kuvuga yuko ahubwo guhera kijya gihe ndaciye ndumva inguvu nyinshi cyane ndarumvise inguvu nyinshi cyane zo gukora n'umwete ndaciye mpindura gukora nkorana n'umwete kugira n'abandi baze dukore amaboko mu mpuzu tureke kwicara dukore n'inguvu nyinshi kuvuga bajya abantu bagenda bavuga ati igihugu gisa nabi ugasanga aguma avuga amajambo adakora ahubwo nagerageza akore kugira gise neza kuko agumye avuga ngo gisa nabi erega abakora ni burya nyene avuga nyene gisa nabi niwe bakwiye gukora narabe nawe nyene agira ico akoze kumbure barinze biyumvira nka 10 canke 5 barinze bakora muri barya bavuga nabi ngo igihugu gisa nabi bica bigenda neza uzusanga kiciye kimera neza hagasa neza uvuga ko ari inkuru z'abantu mu bisanzwe murabibona ko ntahangana sahano namwe muvuga ngo n'umutegetsi yatigende ni hato mugabo n'abantu bashobora kuvuga kubera nk'ubasi nk'umutegetsi arashobora guhagarara ndi mwibarabara akandamutsa abantu nabo babibonye kazabumva ngo yo ngo amuhaye amahera menshi nze message kuri bamwe babigeme babona ati jewe urya musora arakenye sinomujako ico si cyo gihuru ahubwo igikuru ni n'umutima uwo muntu baba bakundanye kuko amahera arahera kuko nk'uyu uyeje igihe tubana nta bintu birebire nta bishasha umugani w'abanyamuci nta byari bihari Hello friends, fans and family. Nikaze cyane chiti mukunzi bigani bica hano kuri The Royal TV Show. Nkunda ndugwe mwaramutse canke mwiriwe bivanye nawe herere muri kano kanya urakurikirana isanamu ryacu. Nko usanzwe uvyumva canke usanzwe bizi ni the one and only bitandukanye abatandukanye ahatandukanye nameye kukuzanira rero ivyo bintu byose kugira ngo tubandanye duhana amakuru y'ibiriko biraba yaba hano canke hanze y'igihugu mwarabibonye yuko tuza turashikayo rero nkoko mubibona canke muri ko murabibona ku isanamu ryacu turiko turahabwa na Tirwa Gasore umufata amashusho mwiza cane yaba video canke amafoto y'imanza zigiye zitandukanye murabona yuko twashoye kugendera umushinga ntayi Sadiki ariko arakora maze twashoye kuca tuvuye ngaho muri ko murabibona tuduga muhira buherutse muri 2023 hari mu kwezi kwa 10 BOD ndetse na Burundi na Mapionise uburundi kwikarata bari bashoye kumugendera ubona yuko bari bamushiriye no dukemanyi agakemanyi yafunduriwe n'umuryango wiwe baratwakiriye neza twaraganira ibige bitandukanye urashobora kucufite ndakora link iri ngaho muse yaho mbashe yamuganirije tumusanze ku kivi byari bimeze neza cyane rero no munsi twashoboye kumugendera aho yarari ku kivi maze aradushikana mu rugo urabona neza ko yamaze kwihindura Sadiki ari imbere ya screen zacu nikaze cyane kuri The Royal TV Show naho waduhaye ikaze muhira umeze neza yegereze mikro Sadi ni sawa ndashima numwe Sadiki numwe mu bantu batekereje baciye bugufi ariko kandi babakozi bumwete Sadiki yitwa gute amazina yose bisanzwe jewe nditwa Ntakirutimana Sadiki abamba ngaha ruguru yo kumusaka gato bahita gute bahita hano bita mu Kavumu uciye mu Gikoto ku rushengero rwa Pentecote urugendo ruri hashikare hano umanza kuduga kadugo karapfuna mugasi cyane okay twarashoye kukutemberera ubuheruka imyaka 2 iraheze kuko umwana twasize aruriyo y'ubaratambuka araniga ariga ego Sadi ni bimeze gute kuva muri 2023
aho Burundi on the map cyangwa Burundi ku ikarata bakugendeye twaranakoze video tuvuye mu radio Indundi Culture aho ndetse n'igihangange mu muziki Kajanine yagize ati bandanye uhezagirwa ibikorwa vyawe uno munsi kuva kiriya gihe vyifashe gute hari impinduka yahabaye ni kuvuga kuva kiriya gihe hari byahindutse byagiye biragenda neza no kuri ndashima kuko biriko biragenda kose kuko ndibuka kijya gihe mwasanga hariya hepfo ndari nkipanze ubu ngaha ni muhira ni muhira kweri niho mbaye ndatekerereza ngaha uvuze niho mbaye ndatekerereza uko urategura kuzoja hano ndibaza bikunze ndoja ahandi kuko urabona ino n'ahantu kure ndaduga nkaruha niyo mpamvu rero mfise ivyizigiro ngira ko bizohava bikunda umuntu akamanuka hepfo cane ugerageje kuraba ntiwigeze uhagarika gusibura amabarabara gusubiramwo ibinogo bizibira warahereye ku Musaga waragiye muri Nord ubugeze kuri Petit Seminaire aho twagusanze kubera iki nuno munsi Sadiki agifisa ko karanga mutima bamwe bagira bati yo reka niyaronka amafaranga azoca avayo canke niyaronka abarakiko musaya iwiwe azoca biheba bijya n'inzara yumutera ku bantu biyumvira uko ubafitiye inyishimeze gute kubera iki Sadiki yahisemwe kajya kaza ni kuvuga yuko ahubwo guhera kijya gihe ndaciye ndumva inguvu nyinshi cyane ndarumvise inguvu nyinshi cyane zo gukora n'umwete ndaciye mpindura gukora nkorana n'umwete kugira n'abandi baze dukore amaboko mu mpuzu tureke kwicara dukore n'ingufu nyinshi kuva kijya gihe vraiment ndaciye nkora cyane kugira nanje ndabe ko vyogenda neza kuko ubu uturashima n'ukuri n'imodoka yehe zigenda hari gihe zigenda neza kumva barabishimye cyane n'umunsi wakoze cyane n'ukuri byagenze neza nayibonye aho twagusanga ku kivi ubona ko arabahagarara kukuramutsa naho ababandanya batabura hariyo abaronse nk'abajya amabisi ugasanga arakuramukije arafumbatishije buke buke turiko turaja kurondera ingene dushika hano numvise abantu bidoga ati ya wamutamagiye kare uyu munsi baje wamengo nyene umengo babuze umuntu bari bashaka kandi ubona n'abadafise imiduga urahe tukavyakira gute iyo ubonye presence yawe abantu bayishima hama absence yawe umengo irafisa bihungabanye ni kuvuga biranezera cyane rana nkobo kubera ndatashe kare birabababaza kubera ubabona ntashe kare ucumenga n'ibindi bintu bifashe ucumenga baca bimvira keshi ngo none yagwaye byagenze gute bikaca bibababaza nanje nkaca ndumva ndyohewe cyane ndaryoherwa kubera abantu baba bafise agatima nkako bafiseko bikanezera zerekana kuri aho kenewe nca mvuga ati kweri barabishaka n'ukuri kandi barankunda ndabibona ni nabonye maze igihe mbona ufise uwundi agufasha muga ubu nabonye hari babiri ni kuvuga barya barafasha gusomba amabuye mu bucabuca baba bashitse bariko barafasha kugira dusomba amabuye dukoresha umwanya ambotiyage itarahaba ugerageje ku estima uva ngahasanga api ku buryo ujya mwanya buri mwibarabara 11 mba ndamaze gushika uba washitseyo kugira kubera ziya modoka 2 niho ziba zitanguye kugenda gutera ambotiyage natwe 2 bisaba yuko tuba twahejeje byose twahejeje kugira imodoka zirengane neza ni wowe na karanga mutima ni ikintu cakuje umutima mbega bajya mukorana bobo nabo bazanywe n'umutima nk'uwa Sadiki canke Sadiki yaragiye kubarondera agira ati reka dukore hamaje kwanda bikunda ndabahemba mukorana gute ni kuvuga bajya ndaragiye kubarondera ndabibamvishamwe vuga ati nimuze mumfashe turabe dukore turabe hari Imana yokora kumbure baranyumvira baraza turakora baca baba bagenzi uko nyene dukorana uko nyene n'ubu barabishima nabo nyene nk'ubu ndinze nta hataragera barabura amahoro kuko bagomba kuguma bambona basigaye ku kivi bo baciye bataha urumva nabo nyene baca bataha mugaho mwari mwemeje gukora no munsi mu gitondo bahejeje hajya amasaha baca baguma banteramisha
nyene mu kuntera morale kugira mbane inguvu zo gukora bo bagufasha kuzana amahoro bo bafasha mu gitondo gusa gushika saa 2 babahejeje badafise iyo baca baca nyene babandemesha nyene bantera inkuru mu gihe nanje mba ndiko ndaraba ari wo kwiyumvira kangurira agafana ni biraryoshe cyane ni igikorwa ubona yuko navuga ngo ari igikorwa wihaye cimva mutima igikorwa kitiyumviriye abantu benshi aho bamwe bagiye baravuga bati dushigikire no mushinga ntahe kuko akora igikorwa kidasanzwe abandi bantu canke igihugu cari gikwiye kumuha akazi akerekana hakwiye gusubirwamwo nibaza ko wagiye uravyumva cane n'igihe batelefona ku radio tunavuye warabonye abantu bagiye gutegera bakubwira ati nukuri twakumvirije biraryoshe cane twarabonye yuko abantu bakugendeye biraryoshe uno munsi kuri babandi baguma bavuga ati igihugu gisa nabi mugabatagacumu ko bumwe baterera canke badashiramwe inguvu zabo kugira ngo ico gihugu bipfuze kubona gisa neza bariko barashiramo wowe uri umwe mu bantu bagize bati ko bisa nabi reka mfati ya mbere sindabivuge mu majambo kuko nta naho mfise ndabivugira ahubwo ndavyerekane mu bikorwa ubutumwa bwo bubwaye kuri babandi batuka igihugu ngo gisa nabi mugabo batariko baragira ico bakora kugira gise neza vuga bajye abantu bagenda bavuga ati igihugu gisa nabi ugasanga aguma avuga amajambo adakora ahubwo nagerageza kore kugira gise neza kuko agumye avuga ngo gisa nabi erega abakora ni burya nyene avuga nyene gisa nabi niwe bakwiye gukora narabe nawe nyene agira ico akoze kumbure barinze biyumvira nka 10 canke 5 barinze bakora muri barya bavuga nabi ngo gihugu gisa nabi bica bigenda neza uzusanga kice kimera neza agasa neza kuko nk'abantu 5 bavuze ati n'umunsi dukora mu Kanyosha ubwo nyene haca haba neza n'umunsi dukora kumusaga bica bigenda neza wahejeje musaga baca ibarabara rishari yasubirwamwo ubu risa neza kumusaga kaba ya karori apfuye guheza baca barakora neza kaburimbo rimeze neza zigenda neza hari n'abantu benshi bavuga ati nukuri nawe turagushimiye kuko watubereye umugisha ubu kumusaga ducana hameze neza canke hari ya kwa Siyoni ubu bacana hameze neza kandi kare hari binogo byinshi cyane naje bikaca bintera inguvu nyinshi cyane bigatuma nkora n'inguvu gasanga bigenze neza egome ubu twarabonye yuko wari ufise abana kandi n'ubu bagihari bose bakwiye batubwiye ko biga bose ukitwakira ni ntibiheza bikakugora none na cyane cyane ko abana baheruka gusubira ku ishure ubwo wararonse ingene bose bagenda batunganya ni kuvuga nyene birangora mugabo ndagerageza kwiyeranja ndabe basi ko byoza biragenda buke ndiyeranja okay haba madame ubu nawe bimeze gute akazi kariho ni kuvuga madame aracafise utuntu nyene ayanda hajya kwibarabara nyene na nyene nguma navuga ati ni wihangane Imana izogufasha uzosanga nawe uteye intambwe bigende neza ndavuga ati burabandanya nyene udandaza utwo tuntu hanyuma ngiye kimwe Imana izohezagira umutaho izohezagira utwo nyene uri kurakora nturindire vyinshi atabihari ni neza cyane nkuko muri ko muravyumva rero murumva yuko Sadiki ahubwo vyamuteye inkomezi yatubwiye ati kiriya gihe nari impanze mugubo ndi wanje aho nabaye ntiyakoresheje ijambo ni wanje na hari wiwe yakoresheje ijambo ngo naho nabaye ndegera ndindiriye ibindi kuko urumva afise faith afise icizere cyuko ejo ashobora kuzoshika kuri binini umuntu aravye aho wabakijyagiye akacaraba naho muhira naho hatarahera gutunganya urona kara ahantu higisirimu abantu baca bibaza ngo Sadiki ntafise amahera menshi ariyo mpamvu yemeye kuza gukorera ubuntu kugira akorera abarundi inyishu yawe ni yahe gasa ni kuvuga nukuri ahaje nuka ndiyeranje nyene nkagira ati reka ngirente nkuruku kugira ndabe ko byogenda neza mugabo mu bisanzwe urabona nka ngaha ni kure n'ahantu hadashika imodoka haragoye nk'ubu urana mwarushe byagenze gute mugano kuri je ndashaka ahantu nyene mvuga ati hashika imodoka uburyo nyamba muje kuntemberera nzovuga ati nimuze hameze ko hamwe muzoyururuka mwinjira muhira mwinjira mu nzu bitabagoye Sadiki yashitse gute hano kuva kuri gwa rugendo rwa 2023 na 2023 gushika hano byagenze gute ni kuvuga kuva kijya gihe
aha hantu kuva kijya gihe muri 2003 nitwari twakagore kano kantu mbwa kuva aho baje bakadufashiriza bakaduha akantu k'agaseke twaciye twiyumviye ati aka kantu ntitwokarya reka tuze kugakoresha dufumwe tuduga mu misozi kugira turabe basi tugure gatoyi tube turabamwo kifata kibanza tube turakabamwo uko nyene tutatufatanya amahera nyene tutaturaza turagura ngaha tuturubaka nyene inzu tuvuga ati aha reka tube turabaha nyene turindira ibindi Imana izokora. Yego ndibuka madame yarazanye iciyumviro tirwa gasora adufasha mu amwerekane kuri image kwanza Dayeni niyicara iruhande yawe ibiryoshye na Mose ntiyari yicaye iruhande yawe yagumya gufata amashusho abana biraryoshe ni yaravuze ati iciyumviro n'icuko turashimye iciyumviro nuko mwatugendeye haragaseke hamana kandi ko kuriha inzu mu kiringo c'umwaka wose no gutanga amahera y'abana kugira ngo bige no kuvuga ngo ibintu bazokenera mu mwaka ukurikira. Madame yarazanye iciyumviro ati mwaragiye muri iherera naho bitavuzwe reka agenda bivuge kuko ni kimwe mu vyiyumviro bishobora gufasha urundi rwaruka. Aravuga ati no kuri twari twiyumviriye yuko twoba turariha amezi makeyi instead yo kuriha umwaka wose hama tukaraba tukiyongonganya kuko aho haruguru harazimbutse cyangwa tukaraba ikindi kintu dukora mugabo amahera ntaje kwicara tutaziko tuzonahamara uwo mwaka ahubwo tuyashire mu kintu gishobora kunguka. Byaciye bigenda gute koko niwe yazanye iciyumviro mu mpere mikro niwe yase ko turiho umwaka wose byagenze gute? Byagenze neza tubanze tubaramutse ntibari bakubonye wewe babonye hamwe mwaguma mwerekana nerekanye image muri ko murerekana utuntu mu telefone turabaramukije yambu neza mwese hama ku mazina yacu ni yayandi nyene niyo Muremyi Odette. Yego umufasha wa Sadiki ndumu mama musheri wanje nuye okay hama kijya gihe muza kuraba aho tubaye 2023 byari bimeze neza twarashimye turakenguruka. dushimire BOD na Burundi and the Map babikoze turabashimiye cyane Imana ishizeho kubahezagira n'abandi izo bakorere nk'ibyo mwadukoreye. Yego hama ico cyiyumvira nagitereye ndakivuga kubera nabona yuko amahera nyimba yagiye muri banke canke yagiye tukayabika umenga twoba duhomvye mugasha duhitamwe kugura akantu tuzoguma turaba tukabona turyoherwa canke binakunda urabona ko Yesu yabikoze turahandikika n'umusaya. Yego turashima Imana yo mwijuru twongera namwe tubashimye no gushima no kuvuga ngo buke ka kantu ko kugura abana ntibazobura aho bazoba kwera umuntu ntazejo itafari kurindi buke mwagiye murashirako. Hari inkuru zigeze kuvugwa cyane nibaza cameraman tirwa gasoni we yigeze kuyitubaza aratubwira ati byaseriye numva ngo Sadiki yaragendewe n'umutegetsi umwe ntavuze izina ngo umugore wewe baramugendera bavuga ngo yarize baca bamuha akazi ngo reka ni ngo babahaye n'ikibanza kinini ngo barubaka muga dushitse muhira cyo dusanga ni hajyo uno munsi mbega uno munsi hoba hari abantu bagifisi ya makenga hari umuntu yabagendeye kugira ngo ka kantu ca tukaduza. Okay muhemiko ni inkuru z'abantu inkuru z'abantu je ya mbere narubonye ko atari byo ko twabashigendeye hari barabibonye nawe ndavuga ko ari inkuru z'abantu mu bisanzwe murabibona ko ntahangana sahano namwe muvuga ngo ni umutegetsi yatigendeye ni hato mugabo n'abantu bashobora kuvuga kubera nk'ubasi nk'umutegetsi arashobora guhagarara ndi mwibarabara akandamutsa abantu nabo babibonye kaza bumva ngo yo ngo amuhaye amahera menshi uzi ko kiriya gihe tubagendera arashitse ahantu bijyunwa gafana za numva umuntu ambwiye ngo abahungu mu batwaye isashi yuzuye amadolari shitse mu rugo sanga n'umuvyeyi n'ivyatsi arambwira ati aho je nanje ntiwondonye kantu kwera ukampa n'amajana 5 y'idolari urumva ntavuga amahera make rero navuga ko ari gunira yumvire nk'irya sashi bakubwiye ngo yuzuye amadolari ninde yo baba ngaha Sadi niyahe motivation kugwaruka dukeye hatoyi mugabo uko
bukeye uko bwije uvuga ati nza ndashirako nimba ndose itegura nshirako nimba ndose itafari nshirako nimba ndose umufuko w'isima nshira ku ruhande kugira ngo ibintu bigende neza ibanga ryabaye ryahe ni kuvuga mu bisanzwe je n'ukuri kugira ngo ubake ngaha byarashika nyomba ndose nk'amatafari nyambati ari 1000 ndacanguruka nyene ashirako ndose nyambara amabati ndagura rimwe makanda yakwiza kira kintu ndagura kimwe cyohara kuva cagihe ngura kimwe nabugingo nobu ndose nyambara gasima cangura nkahamagara nyambara umufundi umwe akabarateramira akagira nyene duke yego uko nyene kuva kijya gihe nyene ya ndose ngiruka nyene no kuvuga ngo ya strategy ukoresha mwibarabara no musere kamfurire iki kinogo ejo kamfurire kijya gushika hose imodoka iza kuhaca itagenda inyiganga usanga ama PS yatakaye niyo wakoresheje hano ni kuvuga ahagize umuntu yinyumviye ati reka no musi ndakugurira nk'agafana candiyeranja nyomba ari 5 nkagigigumbi canke 2 ayandi nkavuga ati ndayabika ntegerezwa kuyagura nyamba ari fera bete canke nkagura akatafari konye yego ni hari cyo hamagarira abandi bafise inguvu mugabo bidoga katakazi kahari nko wabivuze wagize uti bino narabihisemwo muga hari gihe Imana izoca mu bantu bakabona igikorwa ndiko ndakorera igihugu ntarinze kuja gusega hari akamotero rundi rwaruka rufise inkomezi gwizera nafise n'ubuhinga muga rutabuzana kuri terre ni kuvuga mu bisanzwe nari ndababwiye na mbere nukuri boza tugakora kuko ahi Bujumbura hari abantu benshi bicaye buzama ngo nta kazi fise ngo ntaki kandi ubuzi ngaha nyene burahari ariko tukanka kubukora kandi buhaze nibaze dukore nyamba ari ibintu nyene byo gukora tukaraba ikintu nyene twokora nyene nyamba ari ibyo binogo bakaza tugakora canke ukaraba nk'umuntu nyene abafise ahantu nyene nyamba ari shantiye ukaza ugakora kuko ushitse ukora je ndibuka kare nkiri umuyede ndavyibuka mbonye habavye mvuga ati muhira ntiturya ndashika nkora batambwiye nkarindira ko saa sita igera bakagenda kurya baca bampamagara je ndaca nkora kubasumvya baca bampamagara ati none uwo ninde yamubwiye aje gukora nano nukuvuga ngo atahantu ufise uje gukora kidakiye ukabona ahantu bariko barubaka ndaca shika nkora nkora cyane nkabarusha barya bayede ukavuga ati none umuntu ninde yamubwiye umva hageze saa sita bazamva ngo nawe tora 1000 je kurya aca nja kurya muri kandi batambwiye kandi hageze ku mugoroba nawe bitatu muwando kabitaha bitatu barabimpa nkabitahana ndaca nkora kubarusha mbere bazamva umuyedi umwe ngo ntazoze ngo hazoze uyu baca basivye umwe afise ubunebwe akavuga ati hazoze uyu ni wazokora kubera iki ndaciye nkoresha n'inguvu kugira ndironkera akazi ntavye kuvuga ngo gusaba akazi ngo ndasavye akazi ngo nkora je ndashika nkora sindaraba ngo engineer ibiki ndashika nkora nkakoresha inguvu kira kintu cyose yego nta bantu bakubona nk'umusazi benshi nyene babona ati none umuntu arakomeye kwera umugabo abonye nkoze kubarusha baca bavuga ati reka rero hari umwe mu bajene nuko nawe nyene ubu n'umupapa mugara cara umusore novuga ngo Charlotte kuri Kevin ubona yuko ugwaruka gose babana yagerageje kuzara gwegeza imbere aronsa ahantu bariko barashaka umukozi nawe yigeze kuvuga ati jewe iyo nsavye umukoresha amubwiye ati mpakaza akambwiye ati nukuri ntako mfise ko kuguha namuha amezi 3 reka nkore ntuzo mpembe muri ayo mezi 3 ni wagaya uzo ndongike ni washima uzokora icimana ikurongoye bisigura ngo niyo strategy ni nkoko nyene bisanzwe bahuze mutwigishe uremera hakaba abanyamba ari inzara uremera ikagukubita mugugakora muga impera n'imperuka ategezwa kuguma kwiyumvira no kuvuga ngo nta excuse y'ubukene ugomba kugira reka je ni wariza akabazo mabuce ni iyihe message woha ugwaruka cane inkumi no munsi zumva yuko ntegerezwa kuja kuri mbasha kubera ko afise amafaranga canke asana amafaranga canke ari mu diaspora hakufatanya nawe urugenda kiri hasi hama mwubaka ubwo buzima message ni yahe kuri babandi babona amafaranga imbere y'ubuntu cyo gituma ndatanze message kuri bamwe babigeme babona ati jewe urya musora arakenye sinomujako aya ico si cyo gihuru ahubwo igikuru ni umutima uwo muntu baba bakundanye kuko amahera arahera
kuko nk'uyu uyeje igihe tubana nta bintu birebire nta bishasha umugani w'abanyamuci nta byari bihari yego ariko Imana yo imenye ukuntu bitondeka yarabitondetse neza n'ubu urabibona ukuntu bimeze Imana yaraduhindura cyenda ndabona no kuvyibuha ni sawa ntacyo bitwaye abana nabonye baryohewe naho kakandi gatoye kari gashavuye kavuye ku ishuri na yambo kanse gutanga mugabo bimeze neza ubu abana bose bari ku ishuri ndashima Imana ukuntu Imana igendera bitondeka neza yego abana kijya gihe mwaje higa babiri ubuye niba dufise bane kandi bose bariga ndashima Imana ukuntu yabigenjeje neza yego nk'ubu ugerageje kumuraba kiya gihe uri kuravuga ngo yari hariya ngo hari gihe ngomba numva umenga imidugira mugonga n'amasozi yaraje mu maso kubaravye video ubu unyi yari hariya umutima ubumeze gute ubwawo ubumeze gute uri hajya ku gasoko ubu basi naramenyeye si nka kare kubera kare ryari rya mbere basa aba muri irya miduga yego ubu uye ndibaza n'abantu benshi baramumenyereye kijya gihe ntibari bamumenyereye mugu benshi baramumenyereye baramukatira muga kijya gihe nagumana ubwo bati bazohava bamugonga ntibamubona na rigashiri wanje yirabura yisera na Alani bahava basanga bakubise kubi ya ego urakoze cyane uri mu bemera yuko ubuntu buruta ibintu ego ndabyemera cyane wavyemejwe niko wavyemejwe no imbere yo guhura na Sadiki canke inyuma imbere warezwe gute jewe kubera ko umutima ntushobora kuzanwa n'umuntu yarezwe n'umunyamuji nkanje jendi wa undi nigira ku kazi nkagaruka nkabaza ko umwana yariye nkibagira kumwigisha ibijanye n'ubuntu butanga abantu nabo batanga ibintu basi je nashobora guhura ndabibona ku bandi baba bubakanye usanga basi barabanye bafise ibintu muga mu nyuma byahera usanga umugwaye ko aravuga ngo yo kwisubirira iwabo rero jewe ivyo nanje sina basi n'igihe nakura navuga ati basi ivyo je sinkeneye tuzofuma turonderana n'umufasha wanje sinashaka basi ko umugabo ntwarafise kuko hari igihe bihera kandi nakunze bya bintu nshaka gusubira iwacu ego cyangwa ugasanga gufata nabikora yavuga ati n'ubundi wakurikiye ibyanje unkoroze nzironderera ubundi ibintu nk'ivyo reka je ndagushimire cyane nizera yuko uko intambwe igenda muzoza muraduha akaryo uko twe twarabaye famille yego watugaburiye neza hajeho kweri raza kungona ingene manuka hari ahantu no mutampeka yes nizere yuko mubibonye ni Sadiki n'umufasha wiwe ubona yuko basa neza nkuko muri kumurabona kuri image ariko kandi utibagira yuko bijya bikorwa Sadiki akora hajya ahantu madame adandariza arakeneye kugira umutahe munini pourquoi pas nawe atoja kwa Sione canke kurindi soko rinini cakadandaza n'utundi tuntu nko muri village market canke n'ahandi nka za Parisien n'ahandi hatandukanye canke yandi magareri uri mugwiza tunga uri mu diaspora muvuga ati turakeneye ko n'Uburundi busa neza ngira mwarumvise yuko amabarabara ari karagomba gusubigwamwo uhereza Rumonge kuza mugabo Sadiki n'icitegererezo nomwe mu bateye akamo nomwe mu bahawe akadyo n'amateleviziyo online atandukanye n'amaradiyo uretse ko amaradiyo atari menshi mbese hari amaradiyo menshi wagiyeko amaradiyo bagiye baraza nyene oya kwiradiyo nkamwe twaje hari amaradiyo si menshi yabaye ngaha arashika 2 canke 3 ngira menga ni nk'abiri gusa yonyene uca wimvira nko ku maradiyo ahari bari bakwiye kuguha akadyo kugira ngo uhamagarire abantu rero nko ushaka kugushigikira kuko igihe dukoze ijya video nakubwiye ko umupfasoni Kajanine mu legende mu muziki w'u Burundi ndetse no ku isi yose yagize ati be blessed hezagirwa cyane twari twavuze yuko hagomba kuba akantu ko gushigikira uwo ushaka gushigikira Sadiki yo caye ni kuvuga nimero arashobora kuba ari kure kavuga ati reka ducishe ku buhinga ngurukana umenye ndamuterera agafana kuri zijya nkomeza akora canke na je nkavuga ati reka dusangira agafana ko nakaguye nimero ndari ndazivuze zari 62 78 82 75 iyo niyo WhatsApp iyo niyo nyene yari mikashi baranagutora ko kuri WhatsApp kora ko hari abantu baba diaspora hari abantu baba diaspora batemera gutanga bativuganiye n'uwo muntu yari mikashi hama WhatsApp nayo ni ya WhatsApp ni 62 54 66
12 yibaza ko ari kumura mu mazi aratinze gukurusha arabizi kubera ariwe aha nico gituma yitwa umufasha 62 54 66 12 ego urakoze cyane hari ubutumwa ufise kuri babandi baronka bakaca bibagira gasanga ababemeye ataco bafise kaca yitorera akitoto ndogo hari message ufise urapanga ati jendo usujya nzosha ndamusiga kabisa zobashaje ni kuvuga uyu sinzi no ngira ntivyo banashoboka kubera twaciye kure byaratugoye kera barara mwishamba urumva biragoye kumuheba cumenga eba uravyumva nawe ko vyaca bimera birasaba nzoze nipanze nakurikiranye udutabo nzi ibintu by'urukundo kubera ko sindabizi cyane abafundi biratugora kugira ngo tuyage inkuru y'urukundo rwanyu ko mwahuye gushikaho umugezi no munsi irashobora kuba ari ndende kandi ifise ikigwa yotanga ku rundi rwaro babandi bacika intege ati ko umuryango mbujije naka reka mpfe kwemera uyafise amahera bansabiye ko agaca agenda karira kazobaho nabi urakoze cyane Sadi namwe murakoze cyane dushimira bari ko baradukurikirana yego tunabibutsa guterera Uburundi hakubutera amajambo dukore twese dukore tureke kuguma tuvuga ngo biki nibiki wewe nyene uri kuravuga ni wowe ukwiye gukora ukore ndagushimire cyane we twabanye ku munota wa mbere gushika kuno munota sinkubwiye ngo nagasaga ahubwo nakagaruka wagiye ntiyagarutse reka twongere duhure n'ibindi biganiro ucuca muri description canke muri commentaire kugira ngo ucuraba ikiganiro giheruka uno ni Alan the Real the one and only akuzana ibitandukanye abatandukanye ahatandukanye guys ndi hejuru ya Bujumbura nanje mu nterere murabe cyane sindabasavye amahera jewe murabe cyane ibiganiro mu sharing abantu muri hanze sharing no mu Burundi piga kavi nanje nigurira ahantu nza ndaraba Bujumbura Tanganyika yose ndayiraba nka kuno tirwa gasore behind camera ariko mbashara dufashe kugira ngo amasanamu n'amajwi bigume biri ku rutonde atampungenge ja Blaze.